Baba wethu, Nkosi yezulu nomhlaba, siyakhuleka singabantwana esihlanu sasezulwini esikhona emoyeni. Amen. Bingelela ubaba bethu abavangeli. Uthi ubaba Mpanza kwathi umlungu wami ongiphethe emsebenzini wathi, "Mpanza, nginesikhala emsebenzini sabantu, kodwa ngifuna umuntu oyedwa njengamanje engimfunayo, kodwa ngifuna umuntu ofana nawe, onenkolo njengawe." Uthi uMbanza, ngayicabanga insizwa yezwe lakithi engasebenzi, ngathi ukhona usibanibani engizombona ukuthi akazama ukusebenza. Ngizenze ngaba nensila ebusweni bakho, Nkosi. Uthi ngafika ubuka Mbanza, ngase ngithinte lensizwa, "Mfowethu, lapha kunesikhala esikhona somuntu oyedwa, kuyaholeka nakahle, uzokwazi kwezinto zakho zakini." Uthi lensizwa yavumela phezulu uMbanza, sangena emotweni yami, sashona emsebenzini. Uma sifika nje emsebenzini singena, uthi umlungu ehla phezulu nothayi e-ofisi, wehla wathi, "Mbanza, Mbanza, angimfuni lo muntu, ngifuna umuntu ofana nawe. Mbanza, umisabi lo muntu." Uthi ngathi, "Hayi, lo muntu sinawo." Uthi, "No, akakhona lo muntu, akanayo inkolo njengeyakho, Mbanza, akakhona lo muntu." Wathi, "Cha, cha, cha, basi lo muntu ngihamba naye, ngiyekhelana ngenyawo naye nangithunisa, uhambe uyawunikela uzalo." Cha, cha, Mbanza, akakhona lo muntu. Ithi inyanga yezulu, ithi abantu abangaphethi bemhlophe wena amaphoyisa lawo. Uthi akakhona lo muntu. Uthi, "Cha, basi uyakholwa." Uthetha kakhona, uthi ngahlehla ngathi nginikeza imali, uthi gibela uye ekhaya, ngizofika ntambama ngikhulume na ungakhuluma nobasi. Wathi, "Basilalela Mbanza, angibafuni abantu abanje, ngifuna umuntu afana nawe, wenenwele enentshebe efana nami nawe, kodwa uShembe engasekho." Bangaze bathi azizalanga lutho, ungashumayela wenza yonke into, kodwa bangabe i-background yakho yonakela size lutho uma wakho la. Ngaqhuma iy'pikha lezi ngikhuluma, kodwa bangabe uya kubazali bami bathi, "No, no, no, lo unjena," uyaziphendula wenza ukuthi angifanele kuma la. Asingakhohliswa abantu abahlula abazali babo, bazokukhohlisa thina la, ngoba sohlehlele emuva ekhaya kuvalwa amehlo. Lena bathi yakho umntwana waleli bandla, mawungakheli hlehla. Uthi ngabuya emsebenzini ntambama, ngakilezo ngathi, "Awusibani bani, kwenze njani?" Uthi, "Yazi angazi yini phona umlungu wabona ibala kuwe." Wathi, "Yazi angazi." Uthi bathelele ebusuku lensizwa, uthi asingifonele ekuseni, yathi, "Hawu Mpanza, hayi, sekufika uma wami, wahamba emhlabeni uma wami." Uthi usefikile umama, wathi, "Ya mfana, ngakutshela ngathi kuyogcina mina." Uthi yonke into obuyinikela uyakuShembe, bengifike ngiyibambe etafuleni likaShembe. Ubufika ubile kuShembe, ngibona uza kuleni, ngiyibambe yonke into yakho ngoba wangidelela. Kwehla iy'nyembezi kimi, ngaqoqa mntanami, saloba icala kuwe, ayikho into yakulungela mfana wami. Uthi kodwa ngoba usubuya kuShembe, uthi ngafuna ukuzehlisa, ngathi, "Mama, ngiyaxolisa, ngangingazi." Uthi ngathi ngikhala, mfana wami, ungiphendula ulibeka ngilibeka, kwehla iy'nyembezi zaloba iqalekiso kuwe. Uthi akusolunga lutho emhlabeni. Uthi ngakwazi, uthi ngase ngithi, "Mpanza, inkinga yami yaba lapho." Uthi ngadama ukuncenga, uthi ngazama ukuncenga, uthi ngancenga umama ephusheni, wathi, "Mfana, wena ngoba uyazehlisa, kulungile, ngiyakuthethelela." Uthi ngavuka, uthi umfana ngase ngimncenga, ngathi wasambe. Uthi ngathi ngifika nje lele nsizwa ngiqhamuka nayo, wathi phezulu umlungu office, uthi wangeka mina, wakule nsizwa waseyibambe yanga, wathi, "Mpanza, Mpanza, bengifuna abantu abanjena mina." Usethethelelo bani? UngakuShembe wenze konke, kodwa uyisona nyoko wawabaphendula nje, ngicela bebesaphila maye basebengasekho, kuhle bebesaphila, usakwazi ukuyakubona ukuthi mawami ngona lapha ngashayisa, ngoba uyile wazolala ethuneni, konakele kuwe. Ithi insizwa kaSithole eyakholwa yaphenduka sindala kuleli bandla enkosini yesibili langakumasonto abatshwala abanguni, yakhona yasifika nomakoti wayo bengaphelele, yayisiya 23, kwathi izalele ekhaya libandla yaphelela, wasefisa umuntu uSithole naye ukuphelela, wasehamba, wasenkinga aSithole wayishawa inkomo bavangeli engenazi inkomo phezulu kakhe, wasenkosini yesibili wathi, "Baba, baba, ngiyacela baba, nguzwile umthetho wakho bewusho baba abadala, kodwa nkosi inkinga yami minenkinga, nginawo amandla, ngicela baba ngiboleke iy'nkomo zokuba ngiphelise umkami, ngoba kuthiwa bandleni yakho kuyaphelelwa." Nitshakala umgani nekhundla, kodwa futhi akuphelele. Jaha futhi ugcotsha, kodwa futhi akuphelele. Bese sikhombisa isigcawu pa. Sitshela iphosa lakubuza alikho. Kodwa manje niyaphuthuma futhi ninjalo. Jubane liphezulu kakhulu nihamba futhi ngisho iphoyisa libona lutho liyadeda ngoba ninejubane. Uzositshelani? Ya. Hayi. Uzothini kithi? Ngonile ebusweni bakho. Asebusweni bezulu. Awu iso lami lingonisile. Ayiphula, ayiphula imithetho. Ithi inkosi Sithole, mawufuna lezi nkomo uzoyibusa ngani uShembe kaKolelwa Sithole. Uthi baba nginengane yami yodwa entombazane engiyizele nkosi, uma ilotsholwa lezo inkomo bangebusa zonke zize kuwe. Ngicela mina nkosi ukuphelela, wasethi ubaba zithathe, kodwa thola uShembe kaKolelwa. Uthi waseyithatha uSithole esiyephelisa umkakhe, uma isephelele umkakhe yakhula lengane eseganiwe uSithole esephelele yakhula lengane, uthe eseyikhula ejabula ngayo uSithole inhle kanti noSathane uyayibuka. Kwathi endlini yasiqhuzuka yasithola umntwana ekhaya. Isivumelwano sikaShembe noSithole wayefunge ngayo. Waqala uSithole manje simhlupha lento ukuthi ngizokwenza njani, wasencipha emzimbeni yamhlupha lento uSithole ngoba ifa likaShembe lezi nkomo ziyobuya kanjani ngoba uma ngabe kulengane yakhe ilotsholwa ziyobuya inkomo.